Hello, Naga Business and Solution. Ami khan aji ahi kena ase, etu Khubuto main town te ahi kena ase. Etu last year mill fully functional 80 lakhs te bikai thakishe, hoile bi etu tu emergency hoa para dam namai di kena duita category para apni khan ke bikai dibo. Etu tu main road touch ase de, direct main road touch na, plaster la rasta yate bi ahi kena ase. Hoile etu plaster tu olop pothor loi jaise. Etu tu Foothill la bypass ase. Four lane para loi kena New Lane ja la Foothill bypass, via Okta village. Mati tu etu ase de, mill lagai kena. Tu khuri la mill ase, etu tu 21,862.5 square feet ase de. Etu tu 1 bigha adha ase. Etu side te tu east koi na. East phale kiman ase koile tu 96 feet. Ami etu juntu thaki ase na, east 96 feet. Aru etu tu Okto ja la ase, etu Foothill bypass kurina New Lane town olai jabo. Etu east phale 96 feet, aru road touching etu tu north koi na. North phale tu 100 feet, 100 feet. Aru utu south, etu kol ghas para loi kena, oh, bathroom tak, bathroom la plaster ase de, lamba ase. Tate tu south ase 218 feet, 218. South tu 218 feet. Aru tate tu west phale tu kiman ase koile tu, west te 179 feet de. To jitia apni khan etu mati khali lobo koile tu apni khan ke 37 lakhs rupees pai dibo, 37 lakhs. Aru jitia apni khan mill, khuri la mill, mill aru ghor khan lage koile tu etu tu 47 lakhs pai di dibo. Khuri la mill khan fully functional ase de. Hoile bi moi poila apni khan ke bhal para advertise kori dibo, apni khan sabi na, moi la slow motion video. Aru etu tu Khubuto town la main local ground. Ete Federal Bank bi ahi jaise, aru ete Tinali junction te ase. Ete para jaise koile enka jai kena moi la bosti punchi jabo tate, police station, aru etu, ete police station aru primary health center, etu Khubuto la hospital bi ekta ase tate. Doctors khan bi ahe. Etu Khubuto la police station bi ase. Aru olop few meters jaise koile tu ground olop par kurise koile tu Federal Bank last month te hobo naki? Last month te khuli kena ase Federal Bank. To etu tu red patta area hoi jaise, etu tu apni khan loan bi olabole paribo naki? Bank khan ke kotha kurise koile tu bank manager acha korile na. Aru etu Khubuto town te schools khan, aru aste aste college khan bi ahi jabo, reputed schools, higher secondary khan bi ahi kena ase na. Aru alag alag kisim department la office khan bi ahi kena ase de. Aru mati tu eman dangor ase. Ekdom dangor ase, 100 feet na. 100 feet ase. Aru etu tu mill ase. Jete apni khan mati khali lobo koile tu, etu ghor aru back side te bathroom latrine plaster thaka tu di dibo na. Etu tu khuribo nalage. Hoile bi etu front side, etu aru etu tu mill khan sob olai lobo. 37 lakhs para na, mati khali lobo koile. Aru mati khali lote etu ghor tu pai jabo, upai nai. Etu tu ola tu nolobo. Hoile bi apni khan jete etu mill aru ki ki lobo koile tu etu ghor bi di dibo, mill bi di dibo. Etu tu 47 lakhs. Hoile khuri khan tu nadibo de. Khuri khan ephale dam bishi la ase na. Apni khan business model para khuli bole paribo. Khuri la mill ase. Etu khan fully functional ase de. Ajikali enka install kuribole aru fitting kuribole bi time lage na. Aru apni khan jete poisa thakile tu aru area area kunba khan tu khuri mill bishi thake na. To apni khan mill te loi jai kena kati bole mon thakile tu etu fully functional mill ase. Tai khan eman sal para chola ase, ama la boni khan la ase na. Asol aunty la. To tai khan eman sal para chola ase. To etu tu apni khan kunba khan tu khuri khan tik bagan bishi thake na. To mill te loi jabole mon nai koile tu crore crore la dam mill te di kena kati thaka tu na, lakh lakh di kena thaka tu etu timing karne kini dibi. Aru nijor khuri kati kena nijor phanda banai kena Delhi, Mumbai, nohole tu Dimapur, Marwari khan lote bi supply kori paribo. Business model para na. To etu ase de. To khali mati ekla loisile tu etu ghor di dibo upai nai. Etu bi charta pasta room thakibo. Ete labour khan bi kunba gumai na. Aru utu bathroom latrine tu etu bana bi kam se kam 1,50,000 tu jaise na. Pakka ghor banai dise bathroom latrine. Etu bi upai nai, khundi kena loi jabole napare, etu tu free para apni khan ke di dibo. Etu bathroom latrine bi na. Etu ase. Mati tu ekdam dangor ase. To apni khan ete ki kuribole paribo koile tu, ete school colleges khan bi aha ase na aste aste. Yate four lane etu Foothill touch hoi ase. Ephale business model para apni khan rental apartments khan banabole paribo. Aro rental apartments nohoi kena hostel khan, nohoi tu ete kindergarten nishina bi banabole paribo na. Aro ephale rental apartments bana bi etu bi biya nohoi. gym khan. Kile etia Khubuta te bi population bishi oha ase toh na. To nohoile alag alag business model te na. Thik etia Niuland jai toh etia para bypass. Etu main foothill hobole ase de. Aro etu four lane para etia punchibole 8 kilometers olai. Khubuta town koile toh sob manu jane na. Aro etu toh government issued rate patta area ase de. Main town tu etu tu sob government patta ase. To etu tu private mati ase hoile bi government para etu tu municipal hoi jaise na, to rate patta de. To etu rate patta ase, apni khan rate patta para loan khan bi uthabole paribo na. To etu ase. To etu 37 lakhs rupees para dibo de, khali mati na. Khali mati with etu ghor aro bathroom latrine free. Aro jete apni khan mill bi lobo koile tu 47 lakhs para mill aro mill la ghor aro utu ghor di dibo de. Hoile khuri tu nadibo, etu ase. Aro mill te ki ki ase etu khan bi sob di dibo 47 lakhs. Kile man enka mill bi bishi dam ase ajikali. Aro install kora bi bishi time lage na. To duita category para dikha ase de. To apni khan interested thakile tu Naga Business and Solution te contact koribi. Contact number dibo 7005170189, alag number bi dibo 8413954173. Aro apni khan age te koa nishina khuri bagan bishi ase thik na. To apni khan crorepati hobole mon ase koile tu etu kini kena unnecessary apni khan mill te di thaka tu, mill te bi kata tu free para nakate tu, poisa di kena kate na. To nijor timing karne kini lobi mati, aro mill bi install ase already, khali labour banabole bi ghor ekdom ready made di dibo. Aro apni khan mohori lage koile katibole mon nai koile tu etu bi arrange kori di dibo na. To etu ase. Aro nijor phanda katibi, crore crore crorepati banai jabi, hoise bas. To etu ase. Hoile bi urgent emergency para bika karne ekdom discount. Last year tu 80 lakhs thakise, etu tu namai namai dise. To pura functional mill. Pura ete ki thakibo, pura te 47 lakhs pa apni khan ke di dibo. Aro etu 47 lakhs la bi chari kena, etu mill khan nadibo, etu front side la bi nadibo mill bi na. Tinka ase koile tu, etu ghor aro bathroom latrine lagai kena mati lagai ase koile tu, 37 lakhs dia ase na. To 37 lakhs te bi sabi to square feet te 169 rupees point 23 rupees olai. 169 rupees olai. To just recently etu la opposite te manu khan 100 by 100 20 lakhs para bikaise. Rupees 200 per square feet para. Just recently na. To apni khan bi ahi kena hudi bole pare. 100 by 100 manu etia osor te etu opposite te manu khan 20 lakhs para bikaise. To etu tu 200 rupees per square feet olai. Etu tu emergency te karne etu tu sosta para di dia ase de. Etu mill khan bi ase, khuri, sob function ase. Mati bi fill up kuribo nalagibo. Mati bi fill up kuribo nalagibo. Mati bi bishi sal para ami khan phale ekta chotu fishery thakise, etu bi fill up kuri dise. Poisa bi bishi jaise. Etu tu pura functional mill. Aro etu tu tin ali ase de, olop age jaise koile tu Khubuta PHC ase, aro ete police station bi ase. Aro Khubuta la local ground ete ase. Main town na. To aro etu ekbar dal de ase de. Naga Business and Solution sai thakibi. Video olop lamba hoise koile bi ni sabi de. Interested thakile to contact koribi. Etu ku mati jamla nai, garbar sarbar nai na. Kini kena satisfy para apni khan bohibi de. Etu ase.